Tsoom phooj ywg tuaj peb saib, txiv pos liab mas siav tiag tiag li os. Thiab cov me nyuam no tuaj de txiv pos liab. Yog liab puag saud lawm. Saib lawv tuaj de txiv pos liab. Pos liab siav tiag tiag li os, cov me nyuam yaus tuaj de txiv pos liab os ib tsoom phooj ywg. Nej de tsis cuag cov siab saud puas yog? Cov saud na. Nej de tsis cuag. Ces no noj txiv pos liab kev du lug xwb na. Txiv pos liab os ib tsoom phooj ywg. Siav tiag tiag li os, liab vog xwb os. Hlaws tiag tiag li na. Thiab cov me nyuam no kuj tuaj noj txiv pos liab thiab na. Txiv pos liab mas siav zoo nkauj tshaj plaws, hlaws tshaj plaws li tiag. Ntau tiag tiag, siav tshaj plaws. Tej saud mas liab vog, ab ntxhais koj saib puag saud no. Siav ntau tshaj, liab vog puag saum tej saud tiag. Ntawd na ab ntxhais koj mus ncav de qhov ntawd koj de puas cuag? Tsis cuag los? Liab vog xwb ib tsoom phooj ywg. Tuaj peb mus noj txiv pos liab ua ke os. Saib cov me nyuam yaus na, cov me nyuam yaus no, neb de tsis cuag cov saud ne. Noj txiv pos liab. Tuaj saib lawv noj txiv pos liab os, txiv pos liab txiv pos daj. Txiv txeev quaj yig qees. Ib tsoom phooj ywg, siav tiag tiag li na. Siav liab vog xwb os. Thiab nra zoo nkauj tshaj plaws li, lub loj tshaj li os, lub hlaws tshaj plaws li. Tuav txhob muab rau lub tsho qe neeg os. Muab tej taus tej tso tej taus tej taus tej taus tiag. Muab rau ab me nqa. Me nyuam yaus ces zoo li no tiag. Noj txiv pos liab, liab vog siav tiag tiag. Nej saib, saum tej no mas siav liab qab vog xwb os ib tsoom phooj ywg. Txiv pos liab mas txog nyas siav lawm. Txhob ua poob mas. Siav tiag. Siav mas zoo nkauj tiag tiag, tej lub mas hlaws hlo npaum nkaus dab tsi xwb tiag. Ai, nej puas nqhis cov saud? Cov saum no na siav tiag tiag li os. Lub saum no siab zog. Nej tsis cuag yog. Siav tiag tiag li, zoo nkauj tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg. Cov no ne, cov no twb siav liab vog na. Nej tsis pom li. Tuaj peb sib koom mus ua ke na, mus noj txiv pos liab os ib tsoom phooj ywg. Nej lub teb chaws puas muaj cov txiv pos liab no na, seb nra zoo nkauj tshaj plaws li os. Saib cov no, cov no kuj pais noj txiv ncaim toj thiab tiag. Saib nyias de nyias. Txiv ntxawm tauj los siav, txiv pos liab los siav. Qab tiag tiag li os. Qab zib tshaj li os. Txiv ntxawm tauj los siav tshaj, txiv pos liab los siav tshaj li lawm. Me ntxhais, tuaj peb mus noj txiv pos liab noj txiv ncaim tauj ua ke na. Cov me nyuam yaus no yuav noj txiv tsob pem siav na, tsob pem siav dub kawg tab sis nyob deb deb puag pem no ne. Deb deb tsis cuag ne. Deb deb puag pem no. Txiv tauj ncaim mas siav tshaj li os ib tsoom phooj ywg. Peb dub qab vog tiag. Txiv tauj ncaim mas dub qab vog xwb. Peb, txiv ncaim tauj los siav, txiv pos liab los siav. Tej no, tej no twb siav neb tsis pom ne. Siav tiag, dub vog xwb. Txiv pos liab pw tej pem mas liab vog xwb. Los, noj txiv pos liab, txiv pos liab mas siav tiag tiag. Cov me nyuam yaus no me me aiv de tsis tau li. Txiv pos liab siav liab qab. Kuv qhov qhuas ntau luaj li. Thiab mas ib co tuaj txog tod tuaj noj txiv pos liab thiab na. Coj tod, lawv tuaj noj txiv pos liab de. Noj txiv pos, ib tsoom phooj ywg. Hnub no ntuj ib nyuag kaj zog tab sis tseem poob nag os lub sij hawm no na. Lub sij hawm no poob nag os me nyuam yaus. Seb mas, tsob nrad mas hib siav os. Ntawm koj, cov me nyuam yaus tuaj de txiv, lawv tuaj noj txiv cuag dab tsi tiag. Pab nyaj li. Nej ua dab tsi os ntxhais? Nej tuaj mus caum los, nej tsis pom txiv pos siav siav puag saud siab nej de tsis tau puas yog? Nej tuaj mus noj txiv pos puas yog? Los, puas qab os? Ntawd ne, muaj ib co ob lub ze nyob ntawd ne. Maj mam mus hauv koj mus ntawd mus de mog, nej tsis pom txiv pos siav li puas yog? Maj mam maj mam maub os. Tsob nram ko, lub nram ko cov nram ko mas siav tshaj li tiag. Siab zog nej me aiv nej de tsis tau ne. Ib tsoom phooj ywg, tuaj peb saib me nyuam yaus noj txiv pos. Txiv pos mas siav siav mas nyias tuaj mas nyias nkag nyias hauv tiag. Ua saib tej tug me aiv los txawj tuaj nkag hauv tej hav txiv pos no. Tej saud liab vog xwb os, tab sis siab zog lawm, siab zog lawm, cov me me no qaub tsis tau. Yog kawg, rau qhov mas mos tej no thiaj yog. Ua seb peb cov me nyuam Hmoob sib sib yog rub tsham koj ces los tsham siav siav nrad los mog. Ib tug, tsham nrad rub qhov koj ces tsham nrad los. Koj seb, me nyuam yaus mas nyias tuaj de nyias zom zaws tiag. Ntawd ne, rub tsham ntawd ne. Koj tsis pom tod, tod ne, sab tod. Yau, cas ntuj, koj tus nplaig siav sav. Rub qhov ntawd, Ab Tub. Rub ces cov saud los mog. Me nyuam yaus noj txiv pos los yem tiag tiag. Saib nyuam yaus tuaj noj txiv pos los yem tiag tiag, tej tug me aiv los nyias tuaj de nyias li mog. Ib co liab liab nyob hauv ne. Ib co liab liab nyob hauv ne. Saib ne. Nyias tuaj de nyias txiv pos noj. Nyias noj nyias txiv pos nplog ntias os ib tsoom phooj ywg. Seb, sawv daws tuaj ua txiv pos co zom zaws thiab. Puas qab os? Qab los? Nej paub cov txiv pos no hu cas os? Txiv pos liab. Nej hu txiv pos liab no thiab yog? Peb me nyuam yaus thaum ub peb me aiv los peb yeej noj noj li no thiab tiag. Thaum peb tseem me me li cov no ces peb pais noj txiv pos liab txiv pos daj ib hnub ib hnub ib hnub ib hnub li no thiab xwb mog. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj peb saib os. Peb noj txiv pos los yem tiag li os. Nyias tuaj mus de nyias zom zaws na. Cov siav puag saud mas siav kawg tiag, siab dhau nej de tsis cuag li ne yom. Puag saud mas hlaws tshaj li cov saud no. Koj de lawv ib lub ntsis qab. Noj txiv pos noj txiv ncaim toj txiv toj ncaim ib tsoom phooj ywg. Thaij thaij li no peb saib os, lwm niaj lwm zaus mam ho thaij dua na. Cov me nyuam yaus no tuaj mus noj txiv pos liab noj txiv pos txiv toj ncaim na. Lwm zaus peb mam sib ntsib dua, thaij li no nej saib os.